Gaq-eu maernmr tsawq yawqghaq navluf-anr ngar miqtmq dawqcawq puq lar-euq ma haeq, khof oer jir-awr khof shuif dovle-eu aryamq paelar-euq nga. Nar teumirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, 2025 khof-anr baenae aqdui ha yawdaef daef davlef-eu daefzir lafkhoer, ir ngae lawq lar ngae bya-aer, noeq-eu lof-aer bitsaq, dur-eu lof-aer bicanr nae, zaqhuiq nawq-anr bighoer, zaqnyir nawq-anr bigaq ma. Iqnan mirtsaq khoertav aqdui ha yawdaef tiqhaeq daef-eu lafkhoer, yawmuiq jawrshar dov-awr nae, laqkhaq caer caer ghaq zur zur-aer, yawdaef bidaef davlef mawf mir-a. 2025 khof-anr baenae, de, khof shuif dovle-eu lof-aer aryamq arlawr khawfni parlar nga aqyuif aqnyir-aq. Nar teumirnae aqdui ha ghawrmawr khawf parlar-eu lof-aer durni, arkhof khawf khawvlar laer aryamq arlawr khawf, noeq-eu nuinoeq nuidur, yawqjeq navluf parlar luf nga. Nar teumirnae haeq heugar, ngaq-euq TikTok, ngaq-euq Facebook, ngaq-euq YouTube baqdanae ติดตาม nya mae arlawq. Haeq heugar, ngaq-euq TikTok paw maqaer lawr, Facebook paw maqaer, comment taq-eu deuq arlawq, ngar maqza aerkhof dan-eu, yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer khawf, ngaq nae ghaq maqza bif keuv-eu, maqza aerkhof dan-eu, aqdui-anr khawfni de, arlawr lof-aer aerkhof naeqlar ma, zadawq nga lawr. Nar teumirnae, haeq ngar yawqhmq navluf-anr, TikTok maqaer, YouTube paw maqaer arlawq, aerjeq Facebook paw maqaer de, har narhaq laf-eu deuq narhaq laf nya mae. Aernar teumirnae narhaq-awr nae, ngar haw-awr nae ghaq bifnaeq-awr, ngar aerkhof naeqlar ma arlawq, ghaq bifnaeq lar ma. Maqhaw kheudan-eu jir ni jav, maqmawr jir nya-eu jir ni jav laer ghae lar comment taq-euq gar de. Nar teumirnae har ghaenya-eu lof-aer ngar aerkhof naeqlar-awr ghaq bifnaeq lar ma de. Khoermirnae, aryamq tiqhaeq yadawq mae. Nar teumirnae haeq naeq yakhof, aqkhof dovle shaw ngar, 2025 khof-anr urler shaw ngar. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq, yawqghaq navluf-anr ngar miqtmq dawqcawq puq lar-euq ma de. Arkhof khof shuif dovle ngar-a, khof oer jir-awr nae, nar teumirnae yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dovdov-aer laqkhaq caer caer, 2025 khof-anr yawdaef bidaef davlef ma.